Mar sin tábhachtach inniu go bhfaigheann na Connachtaigh bua tar éis cailliúint as baile in aghaidh na Cardiff Blues an tseachtain seo caite. Mar sin Carlo Canna, fear a bhfuil neart taithí idirnáisiúnta aige, chun tús a chur leis an imirt anseo. Stua réasúnta beag bailithe isteach agus suas le Cannon ar dtús. Kieran Marmion, Marmion agus Dillane ar ais. Obair le déanamh ag na Connachtaigh anseo chun an fhoireann baile a choinneáil amach ó amach i dtreo Venditti. Ní raibh an pas thar mholadh beirte. O'Halloran ag déanamh go maith trasna an líne. An bhfuil sé ann? Bearna a dhul ag an TMO, cheapfainn. Ndeachaigh sí sin go talamh, deacair a fheiceáil ansin. Ok, checking for you now, George. Beimid, feicimid anseo, rinne O'Halloran agus Kelleher an-an-mhaith ach trasna O'Halloran go háirithe. George, that's all the angles for me. I cannot see a clear and obvious. Is dóigh gur éirigh ag Tiernan a lámh a chur. I dtreo an chliatháin tá Delahunt ann anois. Fós ag Shane Delahunt. Marmion i dtreo James Cannon. Sin an líne 22 ach tá sé caillte ag James Cannon agus dul síos ansin tá Farrell, ní sheasfaidh sí sin. Ó seasadh! Stop chuile dhuine. Bhí mise ag ceapadh go raibh sé buailte chun cinn ag Cannon ansin nuair a chaill sé ach is dóigh go bhfuil Clancy ag rá ansin gur tharraing an imreoir Zebre an liathróid as a lámh, mar sin nach raibh sé buailte chun cinn. Ní chreidim é sin. Cheap mise cinnte gur scaoileadh chun cinn í ach rinne Farrell thar barr agus tá an úd faighte. As na Connachta ar ais sa chluiche. Agus chéad amharc againn ar Palzani ina hionadaithe teacht isteach agus CC ag déanamh go maith, Palzani arís, Canna leis an liathróid a chur fríd ó 3 ag Meyer, ó bhfuil sé trasna, tá úd faighte ag Johan Meyer, céard a tharla ansin? Tháinig an chic fríd ó Carlo Canna, an-an-éasca ar fad, ní raibh Tiernan O'Halloran sa mbaile. Ní raibh duine ar bith sa mbaile do na Connachtaigh agus cinnte beidh Oliviero Fabiani, beidh sé san áireamh inniu do laoch na himeartha. Greamú mór déanta ag Minozzi ar an uimhir 15 eile agus teacht amach leis tá Minozzi, Venditti teacht amach agus tá sí ag an bhfear lár páirce teacht síos anois tá Pisini agus ag an bhfear lár an lánchúlaí Minozzi, Pisini arís ó Venditti fós ag Zebre seo chun deireadh ceart a chur leis na Connachtaigh tá sí aimsithe. ag Venditti. Time is yours, George. Agus Ronan, botún eile déanta ag na Connachtaigh. Sin é. Céard is féidir leat a rá faoin chluiche inniu? Bhuel, mar a dúirt tú, an méid botún, nó caithfidh siad rud éigin a socrú amach ansin ach ag an am céanna is taispeántas an-mhaith é ó na himreoirí Zebre. An fheadóg dheireanach séidte ansin ag George Clancy. Agus Connachtaigh ag dul abhaile agus pócaí folamh, an scór deireanach anseo, Zebre 24, Connacht 10.